Wien bei Kirch-les-Sierck hei vir am Frankräich ënnerwee war, huet et gëscht vläicht knuppen héieren. An de Felder direkt hannert der Lëtzebuerger Grenz gëtt nach bis muer e Film iwwert den Éischte Weltkrich gedréint. Déi franséisch-lëtzebuerger Koproduktioun Champs de bataille wëll d'Leit mat an d'Schützegrief huelen. A wéi dat geet, erkläert eis elo d'Anne Wolff. D'Keelt, de Knascht an de Kaméidi, all dat soll den Zuschauer iwwert säin VR-Brëll duerno materliewen, wéi wann en nieft dem jonke Julien am Krater léich oder duerch d'Grief vu Verdun krauche misst. Dofir gëtt op 360 Grad gefilmt, an zwar net wéi üblech am Studio, mee op engem richtege Set. Fir d'éischte Kéier kënnt eng speziell 360 Grad Kamera an den Asaz, déi ee soss vu Fussballsmatcher kennt. Un système euh, complètement révolutionnaire de, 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 de caméras qui est suspendu par un câble et qui va se faufiler à l'intérieur des, des galeries euh, des tranchées. Alors c'est génial parce que ça, ça m'évite de, de mettre euh, des gros dispositifs mécaniques euh, qui seraient vus dans, dans le cadre de, de, de la réalité virtuelle, puisqu'on voit tout ce qui se passe autour. Mais par contre, ça, ça nécessite quand même que j'efface tous ces câbles, que j'efface les grues qui soutiennent ces câbles, etc. Dat mécht den Dréi däitlech méi opwenneg wéi gewinnt. Wärend dem eigentlechen Tournage muss sech d'ganz Ekipp am nächste Krater verstoppen, fir dass derno keen op de Biller ze gesinn ass. Haut gëtt hei, ouni ze vill ze verroden, schonn eng vun de Schlusszeene gedréit. Moi je joue un jeune qui s'appelle Julien, qui s'occupe en fait, qui est technicien en fait de, de l'équipage et euh, qui est passionné, qui a une force, une rage de, de, de vaincre, de, de, de vivre et, et en même temps qui, qui a envie d'être euh, d'être utile pour ses amis. Mat dobäi sinn och e puer Lëtzebuerger Schauspiller, dorënner de Lou Mergen, deen en däitschen Zaldot spillt. Also ech hu mer vill Filmer ugekuckt fir eben e bëssen e Feeling vum Éischte Weltkrich ze kréien, e bëssen Sounds gelauschtert wéi et do war, e bëssen Interviews gekuckt vun de Leit an dann war mer, da war mer jo schonn de Mëttwoch um um Set an dat heescht ech hu schonn e klenge Feeling wéi et ass duerch de Bulli an esou, elo duerch de Reen warscheinlech nach vill méi schlëmm. An ech wäert mech dann och e bëssen doran wenzele goen, dat heescht ech mengen dat gëtt zimmlech flott. Net nëmmen den Tournage, och d'Postproduktioun ass duerch d'Virtual Reality immens opwenneg. Fir VR-Filmer, do gëtt dann, wann gefilmt gëtt, do gëtt herno eppes gemaach, wat nennt een de Stitching. Dat heescht, do ginn dann all déi verschidden Astellunge geholl an ginn zesumme gepecht, fir datt se dann am Casque beienee passen. Dat heescht, wann de Spectateur da elo no riets kuckt, datt d'Biller och weisen, wat riets war. Dat heescht, dass, jo, dat ass ganz opwenneg, mee et ass awer wierklech enorm immersiv fir de, fir de Spectateur. D'Koppen an d'Bëscher ronderëm de Set mussen ausserdeem derno um Computer an e Krichsterrain verwandelt ginn. Duerch den Opwand sinn d'Käschten mat gutt 1,2 Milliounen Euro fir 15 Minutte VR-Film eng 10 mol sou héich wéi normalerweis. 40 Prozent vum Budget iwwerhëlt de Filmfong. Wéini de fäerdege Film ze gesinn ass, steet momentan nach net fest.